Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, эргим хүндүлүг эштер! Бо хүн силерге ыдып бээр тоолумнуң эгези «Тайга чурттуг игилчи». Бо төөгүнү болза Монгуш Балдык Кууларович өгбевистиң чугаазындан болза алган. Дараазында дамчыктыг көрүп дыңнаарыңарны күзедим.